Turavuga ati mu gihe Umurundi akiri hajya tw'ibyacu. Mission mwaduhaye iratunanira. Niko biri, niko biri. Mugabo kandi rero bizorangira bino bintu bagiyemwo bibagize bibahindukira. Bibahindutse kubera ko bosi wabo bariko baramuhombya. Kandi nawe azoba dégoûté yabihe. None gacha guma w'investa mu bitunguka. Urumva? None nk'ubu niyabihe bibazo cabigenza gute? Babihevye rega si rya mbere abihevye. Abihevye mu bosi rega iye M23 ni ya kera, bro. Ari za kera sana izo M23 zagiye zirahindagura amazina. N'ubu barashobora kubiheba. Mu bisanzwe abantu basapotinga, reka ndakubwira, abantu basapotinga M23. Ubundi ubu urazi ko muri Amerika hari republique, ntuzenye intwaro y'aba république. Sibyo? Ego. Ava hari intwaro y'abade y'abademokrate. Rero abademokrate urazi, bro, ko ku kajagari ko barenze. Barakaze. Rero muri bajya bademokrate harimwo aba type bose bona aba type ubona babakora ibintu biteye ubwoba ku isi, abademokrate. Rero u Rwanda rwari rwasayininze contrat n'aba bantu b'abagangsteri bo muri Amerika. Sibyo? Hariya atagishoboka. Ntacyo shoboka, urumva, kuko tukiri trip erega kano karere barazinanye. Barazinanye kabisa. Kano karere barazinanye hagere nturinde ubona babivuga, irabize M23 neza ko igisirikare cy'u Burundi kikiri hajya i deal yabo ntishobora Oya, guca. Igisirikare cy'u Burundi gusa, CNDD-FDD ikiriho rero akiriho. Ngikunda. Ahubwo rero je mbona bari kumwiyegereza ati muzee. Oya, bajya bajama mu ntibabana neza. None bajya bajama. Nk'uyu abatubanye neza byari None ntiyuguruye kugorana. imipaka ryari? Ica gihe perezida ashitse ku butegetsi ntiyuguruye imipaka. Ego, yashitse. Wabonye mu yuguruye. minsi ingahe hapfuye abantu bangana gute? Abantu Aha mu isinzi Burundi. kabisa. Urumva, ni ukuvuga bobo, reka ndabikubwire, iyi plan ihari y'aba bantu si plan itanguye ubu. Yes, mwiriwe cyangwa mwaramutse, bica bishura bivanye n'aho uherereye. Of course, I'm your boy Alpha, ndakwifuriza amahoro n'amahera hamwe n'amagara meza, ibintu bikabandanya bigenda neza kwa kundi hahandi. Nazananye n'umu sesanguzi wacu asanzwe abikora fresh, reka nawe abaramutse abifuriza ivyiza abadukurikiranye. Yes, reka nabose abantu bose badukurikirana, nawe Alpha ndakuramutse. Ya. Ndamutse abantu bose badukurikirana bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, ndavuga South Africa, America, Canada, Australia n'ahandi hose hatandukanye. Nibaza ko baguwe neza, bameze neza. Ahantu Twe turameze hose bashobora neza. kumva runo rurimi, Twe turabaramutsa turameze cyane. neza i Bujumbura. Kavura kagira kagwe mu kanya, urabona ko ikirere kimeze nabi. Kabisa. Ikirere kiba kimeze neza cyane, ubona ko akavura kariko karagwa, ibitegwa bikamera, ibintu bikabandanya ari uburyohe. Uno munsi reka imbere yuko ndabinjiza neza kuri sujet tuza gukorerako, tubanze duhere kuri iyo Bo. chapeau wambaye. Nambaye ishapo ya Buja Faster. Buja Faster, Buja Buja Faster. Faster Ubundi tumaze ni igihe iki? tuyivuga cyane. Buja Faster ni online market, marketing ikorerwa kuri social Online. media, ku mbuga ngurukana bumenyi. Uragurisha canke ukagura ubicishije muri Buja Faster. No kuvuga iki? Nambura umudandaza ukora kino kiganiro, bashobora gufata ukuguruza ibotike yawe, ibotike yawe ukaca ugenda ukavugana na Buja Faster. Buja Faster bakagushira kuri website, website yabo. Wamaze kuri website, n'umuntu ari muri Canada arashobora kugushorera. Sivyo? Il suffit gusa ko atora contact yawe mukavugana, produit yawe akayishima. Agende muri Buja Faster baganire. Sivyo? Namba afise ashaka kudandaza ibidandazwa canke bikagera kure, agende muri Buja Faster, bakora muri Galerie de Boulevard muri ville. A18. A18. Ibindi azombwira. Azodushimira mu nyuma ko tutamurangiye ahantu ha fake, kuko twe ntidushobora kurangira abantu bacu ibintu bitameze neza. Ni ibintu twipimiye, ni ibintu bagiye babona amaposta agiye atandukanye uko ibintu vyari vyifashe neza. Muri Buja Faster rero barahamagarira abadandaza kugurura amabutike yabo kuri website, bagahamagarira n'abaguzi kutajuragirika bakonsoma ama déplacement n'umwanya bidakenewe, ko bokwijukira ibintu vy'ingurukanabumenyi, ibintu bikabandanya bigenda neza. Neza na neza rero, sujet y'uno munsi nshaka ko dukorana ko musesanguji Liam Promoter, nifuje ko twokorana ku makuru ariko aracacana ko mu gihugu ca Congo kibanyi, ivuga ko M23 iriko iremeza, iriko itanga amakuru ivuga ati iyo hataza kuba ingabo z'igihugu c'u Burundi canke nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye, ko ubutegetsi bwa Kinshasa canke bwa Tshisekedi bwari kuba. bwaramaze gufatwa, bisigura ko ingabo z'u Burundi na perezida wacu aribo babaye igihome kizibira ubutegetsi bwa Tshisekedi. We nka wewe nk'umusesanguzi wakurikiranye neza ibiriko biripasa muri Kongo, bino bintu wowe ubibona gute? Umwihwezo wawe umeze gute? Jewe rero umwihwezo wanje ndawubona akenshi je narivuze mu biganiro biheruka, ubundi iyi système ya M23, kuko M23 n'umuhari wavutse wagiye urakura, bo wagiye urahindagura amazina. Ubundi M23 yamyeho kuva kera, kuva za Mobutu. Kuva kwa Mobutu? Zamyeho M23. M23 ni igisirikare cy'u Rwanda cagiye kirahindura izina mu kwinjira muri Kongo. Rero narabivuze kuva kera ati bari bazi ko ibyo bakoze ubundi bushize kwaba president bagiye barahaba bakabira pere bose babica, bari bazi ko ariko bizogenda kwa Kisekedi kubera ko nta muntu numwe atabizi cyangwa ngo yobiharira. Barafashijwe abantu bose, réussite y'u Rwanda yagiragira nuko hari ubutegetsi bumvikana nabo bwo muri Kongo. Oya, ubutegetsi bwo mu Burundi, réussite yose u Rwanda yagize muri Kongo. Hari ubutegetsi bwo ngaha mu Burundi bari bumvikana urumva. Twese turabizi neza ko muri aka karere u Burundi ntibuvugirwamo. Sivyo? Yego. Ubushize narabivuze ati burya muri aka karere CNDD-FDD na President Ndayishimiye nibo bafata ingingo ibikwiriye kuba. Nabonye abantu benshi bagenda mu ma commentaires abanyarwanda bavugana hariya, ariko niko bikwiye kumera. Bikwiye kumera no kuvuga iki rero. Ubundi direction yari Kinshasa, Bukavu, Goma, hama Kinshasa. Nibundi niko bari babipanze, niko bari bazi ko bigenda kumera. Mvuga neza ko n'abazungu burya barabaye déçus babonye situation iriko iraba aho muri Kongo. Kuko ils ont investi. Barashizemo inoti kabisa. Barinvestise cyane, barapanga n'akarere k'ukuntu bazobigeraho. Mugabo bibagira ko haro élément danger iri hehe? Mu gihugu cy'u Burundi. Iyo élément danger nayo Burundi nabwo urazi ko inzu y'umubanyi bugihiye niba biba yashikiriye. Niba biba yashikiriye. Rero Burundi kuko M23 nayo nyene hari abantu bahunze bagerageje kugira guhirika ubutegetsi 2015, abantu barabizi bahungira mu Rwanda. Abo bantu bageze hariya barahabwa formation n'igisirikare cy'u Rwanda na leta. Formation militaire. Na leta y'u Rwanda, sivyo? Barabwira ati mwebwe injira mu gisirikare, tuzobasubiza i Burundi tugenda kubaha ubutegetsi. Sivyo? Ego. Hari abantu benshi bafise iyo promesse b'abarundi bari mu Rwanda. Sivyo? Urazi ko mu buherutse hariho icegeranyo cyakorewe muri Amerika kivuga yuko M23 irikira bambe u Rwanda riko ruraha abasirika ruko ruraha formation impunzi z'abarundi zahungiye mu Rwanda. Sivyo? Ego. Ya ni nazo rero kumbe rero je ukuntu ndabivuga, novuga ko ndiko ndagerageza guca inyuma hama ndagaruka ku kibazo. Ego. Uri kugerageza kugira ngo batahure aho byavuye. Novuga ko kuko ivuze M23 mbavuga u Rwanda n'igisirikare cabo. Niyo M23 kuko n'abantu baje bahindura izina. Ego. Rero igihe binjizwa mu gisirikare abarundi, kumva u Rwanda rwari rwabemereye promesse ko ruzobasubiza ubutegetsi mu Burundi, ariko nabwo rufise target ko ruzobakoresha mu nyungu zabo. Mu nyungu za mw'intambara, sivyo? No kuvuga ko hamaze muri Kongo hamaze gupfira abarundi benshi cyane. Urazi ko batavugwa n'amazina. Bavugwa n'amazina, hari n'ababo batamenya niko navyanabaye. Urumva biba biryoshe gukoresha umuntu avuye mu kindi gihugu, kuko wewe nta muntu azomukubaza nkuko ukoresha uwo mu gihugu ngaho mu gihugu iwawe, sivyo? Birumvikana cyane. Barababwira ko bazobasubiza ubutegetsi, bazobashira ku butegetsi, ari navyo ubona bari motivé cyane. Urumva kuko nivyo bari bazi ko après Kinshasa baca muri RED-Tabara, ama RED-Tabara ikizi no mu Burundi. Ubundi ya c'était le plan. Ego. Rero M23 ati iri kiragenda ivuga ko yatabe igisirikare cy'u Burundi Kinshasa yarafashwe. Ego. Byari biri kubera ko nta muntu numwe yo biharira. Akaroro nyamukuru kavyerekana cyo kabijustifie ni Uvira. Ego. Uvira yaranse. Yaranse gose. Mwaka ugomba ukwire Uvira iri hajya. Byaranse ko bayishikamo. Izi ntambara zatanguye mu kwa kabiri ko mwaka uheze, mu kwa kabiri ko mu mwaka uheze, kuyu mwaka ahubwo. Ya, k'uyu mwaka. Niho zatangura zino ntambara, ni ukuvuga umwaka ugomba uhera. Ni ukuvuga iki rero? Neva je nama nabivuze. Neva abakongomani bakwiye kuzomushimira cyane kuko niwe agize, mugabo n'abakongomani b'umutima barabizi, n'abishingira n'intahe bavuga ati twebwe Uburundi ni umubanyi wacu mwiza, sibyo? Rero M23 urabe n'amatangazo isohora, ntigere ishiramwo igisirikare ca Congo, frère. Oya, igisirikare ca Congo ntabwo bakibateye kuko barazi ubwabo ico babakoreye, barazi ko bajya mu gisirikare ca Congo harimwo amayerema yabo menshi. Menshi cyane. Burya barinda ikintu ca mbere niyo basohoye itangazo M23, bavuga ko abasirikare b'u Burundi bariko barica abanyagihugu. Niko batangura kwiriza mu bisanzwe. Iyo bari batanguye kwiriza nk'uko, ni ukuvuga operation haba habaye operation iteye ubwoba kandi baba bagize nte. Ni ukuvuga ko barazi neza ko igisirikare c'u Burundi gitanze true. Urumva? Kigatanga true. Bararyo bariguye. Igihugu ca Kongo coba gifashwe. Bararyo bariguye. Urumva? Niko rero ofete rero igihe baza bari bazi ko plan bayipanze, bari bazi ko akarere ari sawa. Kandi bari bazi ntibatahura ubwabo ko igisirikare c'u Burundi co bametiriza neza uko bangana. Rega bari supported, bro. Twebwe urazi ko bahora bavuga ngo twe tungo turagahugu gakenye ngo gatoyi. Je ndibuka ko hari abanyarwanda bavuga ngo mu ma commentaires washa ngo abo bobo ngo tuzobirwa ko atani igitoro bafise, ngo mwe ngo ndafise n'igitoro, ngo muzoronka n'imodoka ngo ziza ngo zibashika nawe muri Kongo. Urumvaga bro, ntibamenya ko burya igisirikare c'u Burundi gicuma je ndacemera kirafise secret militaire. Kirafise ibanga gikoresha. Ntushobora kumenya ivyo batunze, ntushobora kumenya imipango bapanga. Bajya baja marena kubera ko bamenyereye ibintu byo kwibrandinga bya propaganda. Nabo baca bagoma bavuga. Ubona ngo bapostinga. Jari nabonye ngo bafise n'uruganda ngo rukora ngo amaburende. Bariko bavuga ngo mu Rwanda ngo hari uruganda ngo rukora amaburende. Urumva? Yego ni sawa. None murazi biri no mu Burundi. Ntushobora kubimenya. So byo mu Burundi navyo bashaka kumenya kubera twebwe igisirikare cyacu gikorera kuri discipline. Haje ingoma yaguhinze yagukanze irahuma ugahunga. Haje rero bamaze kubona M23 impamvu ikiravuga bino bintu. Kwani se M23 yonyene batwigwaneho. Batwigwaneho baravuga nabo nyene urumva. Nukuvuga Evariste Ndayishimiye. Reka ndaguhe ubushize. Baragerageje kuvuga ko president wacu Burundi ngo asogena mu Bufaransa kubera ngo bagomba kumuhirika iki niki, ariko c'est faux. Ni propagande bavuga kugira ngo ufite barahize imwe zose urumva bashaka ukuntu inzira zose zishoboka kugira ngo abasirikare bo muri Kongo bagire, abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo bagire. Urabona ko kuna Pacifique yagerageje kugerageza guteranya igisirikare cyo byibuka ngo babahaye ngo igihano cyo gutambuka Burundi bwose. Bijya ni bya kera kuva kera intambara igira ngo bariko barahonera muri Kongo ngo urumva urumva baragerageje kubera ko kandi propaganda Pacifique yitanguye kugira n'abantu ko abantu buje muri Kongo umuntu atanga amakuru ni Pacifique. Pacifique ari mu bantu baha amakuru abanyarwanda cyane urumva. Bino bintu by'igisirikare novuga ko ari we yanabitanguje yava. Ibyo yarateje akajagari arabivuga sana arabishyiramo ingufu urumva n'amafoto agakura urumva. Urumva bro, no kuvuga ikirere barabizi neza. Wowe yarabizi Pacifique ko igisirikare cy'u Burundi antake kiri hariya atagishoboka, ntacyo shoboka urumva kuko tikiri trip. Erega kano karere barazinanye kabisa. Kano karere barazinanye hagere nturinde ubona babivuga. Irabize M23 neza ko igisirikare cy'u Burundi kikiri hajya idiri yabo ntishobora guca. Igisirikare cy'u Burundi gusa CNDD-FDD ikiriho rero akiriho. Ngikunda ahubwo rero je mbona bari kumwiyegereza ati muze oya bajya bajama mu ntibabana neza. Bajya bajama nk'uyu abatubanye neza byari kugorana imipaka ryari. Ica gihe president yashitse ku butegetsi ntiyuguruye imipaka. Yashitse abonye mu minsi ingahe hapfuye abantu bangana ngo abantu isinzi kabisa. Urumva no kuvuga bobo reka ndabikubwire iyi plan ihari y'aba bantu si plan itanguye ubu. Ni plan yo kuva kera ku ngoma ya Cami frère. Ku ngoma ya Cami gusa ntibara bagishiraho republika niho bari bagerageje kureyisisaho Kenya kuko muribuka ko Uburundi kuva bwikukiye. Sivyo? Yego. Uribuka ibibazo byagiye birahaba. Ibibazo batuzanye yo kwikura ibyo ibibazo yahuye yaricwa abaperezida bagiye bamukurikira wa demokrasi yarayicwa kuva ava ku baragerageje gucrea biwabo. Sinzi. Ego. Baragerageje gukrea aka empire kabo ngaha mu Burundi. Sibyo? Uzi ko mu Burundi bwatwawe na famille imwe, sinzi kuvyibuka. Ego. Ugasanga n'abantu bo mu miryango imwe imwe, ugerageje kubivangira ukabupfuye. Sibyo? Ego. Bari bagerageje abazungu kuresisa, urumva? Ariko rero ku muzo wa CNDD-FDD ibintu byace bisubira kumera nabi kuri bo. Nabi kuri bo. Ubu rero bariko baragerageza kubivyukiranya kugira ngo akarere bagirente basubire bagapana. Urabona ko Uganda bayifise, u Rwanda bayifise, Kenya nayo bayifise. Urumva za Ethiopia hariya anya ho barahafise. Hariya ho ni kuva kera. Urumva bro, urumva bashaka akarere kose uko. Urumva? Burundi rero bwagize uko. Nico gituma ubona M23 iriri gatabaza kavuga ati Murundi antako akiri hari. Ijari mu busanzwe ijari message batanze aba M23. Bavuga ati mu gihe Umurundi akiri hajya twibyacu mission mwaduhaye iratunanira. Niko biri muka kandi rero bizorangira bino bintu bagiyemwo bibagize bibahindutse kubera ko boss wabo bariko baramuhombya kandi nawe azoba degute abihe none gacha guma wimvesta mu bitunguka. None ngubu ni abihe bibazo cabigenza gute babihevye rega si ryambere abihevye abihevye mu boss rega M23 ni yakera bro. Ari za kera sana za M23 zagiye zirahindagura amazina. No barashobora kubiheba mu bisanzwe abantu ba supportinga reka ndakubwira abantu ba supportinga M23. Ubundi uburazi ko muri Amerika hari republique ntuzenye intwaro y'aba republique. Sibyo? Yego. Ava hari intwaro y'aba demokrate. Rero aba demokrate urazi bro ko kukajagari ko barenze barakaze. Rero muri baje ba demokrate harimo aba type bose bona aba type bona babakora ibintu biteye ubwoba ku isi aba demokrate. Rero u Rwanda rwari rwasayininze kontra n'aba bantu baba gangster bo muri Amerika. Sibyo? Yego. Ni nayo mpamvu ubona M23 guhindagura amazina kubera iki baba bakeneye Kongo kubera ko amamashini yose bagira ibiki bahingura ibikoresho byose bakoresha ubutare buva muri Kongo. Bajye batipe nabo baba bafise amakontra baba baragiraniye na leta ya Amerika. Sibyo? Abaho ububasha bwose bwo gukora kandi bafise n'abanyamafaranga bien sûr. Bafise igisirikare cyabo ku giti cyabo bro. Urumva baba bafise amafaranga. Rero nico gituma ubona bavuga ati iyi ntambara ishobora kugira nti guhera cause turakeneye ibiva hariya. Mugabo urabona ko Kongo ubuho bari baje bafise inguvu cyane sinze kubibona ibana ubuho bari baje bakeneye ko Kongo Burundi. Ego. Bavuye mu Burundi baje muri Tanzania. Barakuburundi bwabananiye bacabanza kudevya baca Tanzania. Urabona muri Tanzania baje baca baca basanga Neva nawe yashizeyo no muri Tanzania Neva yashizeho umurongo utukura ntarengwa. Rero avuga ati akore ntibisho kuri ncuro bari baje bro bari determine. Bino ncuro bari baje determine baca basanga rero president w'u Burundi nawe ari determine kubasumbya. Sivyo? Ariyo mpamvu rero ubona fiance nico mpamvu leta ya Kongo yacigiranira amasezerano na Donald Trump. Urumva abarungikira baje bacancuro nabo urazi ko batwarwa na Eric Prince. Eric Prince nawe ni mu millionaire hariya mu milliardaire. Ni umugenzi wa nani? Ujya Eric Prince mutoyi wiwe cyangwa muvyara wiwe yari muri leta ari muri leta ya Ntuzenye ya Donald Trump. Ego. Kuvuga ko ubu bagiraniye ama kontra shashe yabiri Washington, Amerika na Congo. Aba direct inzahabu. Urumva? Apara byo kurinda ngo guca muri raffinerie mu Rwanda ni kijagere mu Rwanda. Kagame yabijana mu Rwanda akaja avuga n'abaje bagangster biwe akaca babimenye ukuntu babi bakorana amadiri yabo. Ariko ubu ni leta ya Amerika direct kuri leta ya Tshisekedi. Sivyo? Nico gituma rero ubu unya M23 kugaruka kwayo ashaka kuzogaruka mugabo hari ama kontra hari ama kontra akomeye bagiraniye. Hari ama kontra agene bagiraniye no kuvuga kugaruka kwabo ishobora no gukwegera no Rwanda. Uko biri. Uko rafa passé twagiye tubona inama zihamagagwa n'ibindi tukabona ko Tshisekedi arusha diplomasi Kagame. Mbega wowe kubgawe Kagame na M23 yiwe ubona Uburundi hamwe nyene nkuko bisanzwe butazova muri Kongo. Ubona Kagame na M23 yiwe bazoherera bazohava bahunga bazohungira he ko kera babiheba aba bisanzwe ujya M23 yarase kuva muri Kongo ku neza. Yego. Mwigize uva ku nkoni. Ku nkoni ku giti ci. Ku nkoni kubera ko Ntushobora kumbwira ko wafashe Kongo mu gihe ufise Bukavu na Goma, naho nyine atari hose. Urumvaga bro. Uvira yarakunaniye. Urumva. N'ahandi yagiye za Fizi ntazufise. Ya mu gihe kugeza isaha muri Bukavu na Goma munyagihugu abandanya yicwa. Abandanya haba mu massacre bro. Urumva. Ni kuvuga uca wumva ukuntu basi uca wumva situation Bukavu na Goma irimwo mu gihe wewe wafashe ahantu. Sivyo utafashe igihugu. Wumva iyo situation urimo bro. Situation igoye cyane. Ikibazo rero gihari ni iki? Ikibazo rero gihari ni iki? Urabona ko u Rwanda burya Kagame afise abansi benshi. Afise abansi benshi. Ababanyi nka bose ibintu aherutse gukora muri Tanzania. Urabona ko Tanzania yari imeze nk'iseda yifitiye amahoro ibintu ari sawa. Yego. Sivyo? Urazana n'ubu ko bigiye kumera gute? M23 no kuvuga iki? Nimwe nakubwira. M23 umuzungu yamafise intérêt ziwe. Urumva M23 irafise abayirungitse. Je tuvyemeranye sivyo? Yego. Kandi bayirungitse kuri mission. Yego. Rero iyo mission yakunaniye kirazira ko umuzungu agaragara muri iyo mission yawe. Kirazira ntashobora. Sasa M23 izohitamo kugira reka kandi byaratanguye. Reka ndakubwira ingene byatanguye none. Nuko nyine bitarashirwa mu ngiro. None Kabila siwe yitwara siwe boss wa M23. Joseph Kabila. Sivyo? Yego. Joseph Kabila ntayoboka Kagame. None Joseph Kabila ntibamuciriye ubwo gupfa. Ubwo gupfa n'amatungo yiwe yose arafatwa. Sawa, ikindi kintu cya kabiri kigaragaza none Masunzu. Ntunze Nyabambe Sultani Makenga. Sultani Makenga ntihari abantu yafunze ryari. Yego. Bakorana. Abagiriza ngo bariko bariba Bukavu na Goma, ngo bariko bariba izahabu, sivyo? None kubera iki ayo mazina yayafunze canke arayagaragaza? Kiye ni kiro cerekana ko ubambuke kino kintu abantu bacumva. Kino kiro cerekana ko nihagera ibisarisha canke ngo bije hejuru. Hazobara amazina azotangwa avuga ati amazina niyo yakoze nabi. Ego. No kusanzwe hariho donc abazoba mu ibikorwa bibi byabaye. Mu bisanzwe hagiye yarabashisi. Ego. Hagiye abazokurikirana ibyaha by'intambara, abazokurikiranwaho n'ibyaha by'intambara, ubusuma. Urabona ko ibyerekeye ubusuma we yamaze kubasheta. Ego tayari. Niko biri rero haje. No kuvuga rega nabo nyene barabizi mu mavizeri yabo barabibona ati burya twe bino bintu turimo biriko bitera byerekeza gutya na gutya. Rero kandi ntushobora gufata ngo uri umushefu ubabwire abajya abantu twara ko byahaye byanse. Oya. Oya ntigikunda ubandanye ubabwire. Esprit militaire ivyo ntivyemeye. Mugabo nko muri geopolitique canke abantu batahura ivya politique haje barabona ko ajya amazina ariyo yatanzwe. Yego. Sivyo haje aranditswa ahantu. No kuvuga umunsi babafatiye ingingo cyangwa wa muzungu yavuze ati je ndabakuye kamaboko. Hari amazina adosha atangura gufatwa. Yego. Ashire ngaho. Yeah. Nuko rero bimeze. Kubgawe rero M23 izofatwa yagirizwa ibyaha by'intambara n'ibyaha by'ubusuma. Oya M23 yose. Namwe mu mazina akomeye muri M23. M23 yose kubera ko burya abasirikare bose si bose bakora ibyaha by'intambara. Oya si bose. Ibyaha by'intambara bro. Hari abasirikare beza bro. Yego. Hari umusirikare yambara impuzu ya gisirikare kugira agende kudefanda igihugu ciwe. Yego. Nunda byamba nunda cambara kugira ngo azaranywa amaraso y'abantu bana. Sivyo je narigeze kubona mbona akantu k'akareresi karaho umuntu akashaka kumuruka kuri misi. Avuye atisha abantu. Akababara kugira naho atangura no guhemukira bene wabo. Niko biri. No kuvuga hari aba M23 bari hajya kugira ishavu babonye umukongomani babonamo ikindi kintu babonamo mu FDLR. Babonamo ikindi kintu urumva n'uwundi ari hajya yagiye bivanye n'ivyamubwiye canke bamutumye. Avuga ati twebwe kinjanye yo ni ikintu kana kujya nyene bavyavansa amarezo yabo abakurikira bijya nyene n'abandi bakurikira kunywa amaraso bro. Ego. Liam Promoter nibaza ko ivyo uri kuratubwira bitahuritse cyane. Liam Promoter ndagushimire ku mwanya no kuba udusesanguriye ukadusigurira bimwe mu byo tutariko turatahura kubiriko biripasa mu ntambara ya Kongo. Kabisa. Nibaza ko ivyo wavuze vyatahuritse cyane. Ndagushimire gose. Kabisa reka nshimire abantu bose ko badukurikirana. Tushimire wewe wese afashe umwanya uraba kino kiganiro. Uno n'umuryango munini batarakora subscribe babikore kugira ngo tubandanye umuryango tuwagura. Dupambana. Yes. Tutagupambana my friend bitiko turakora. Ego. Abantu batabikunda. Hari abantu batabikunda nyene ego. Kandi hari abantu biriko birafasha. Two dukubitira ikinyoma habona. Ego. Nico gituma rero wumva uno mugambi agire subscribe, utamva nawe yihangane. Ni yihangane subscribe. Nshobora kuba ndiko nkorera igihugu ciwawe, nawe urafise igihugu ciwawe ukorera. Ego. Baza kata ibyo byose bitahuritse. Kandi umwe wese akorera uwashaka. Kabisa. Turi muri demokrasi. Wawe James boss wiwawe. Yap. Mwene wacu. Ego. Jere ntumporere boss wanje. Twebwe boss wacu ni igihugu cacu c'u Burundi. Nico tuvugira, ntitwokwemera ko abantu bakivuga uko kitari canke bakibeshere, tubona kandi tuzi ukuri. Ego twebwe mvuze ijambo rikagukubita rikakwinjira mu mutima. Ushaka urantuka. Ego. Ngirisha vurihire. Mugare ntunabimpore. Ego kubera twe tuba turiko tuvugisha ukuri kandi dutanga imyihwezo uko dutahura ibintu, nawe ukaba ubitahura gutandukanye. Amajambo yacu si Bibiliya ngo ntahinduke, nubitahura uko uvyumva, ariko kuno niko kuri tuba tubahaye. Rero merci sana kuri wewe wadukurikiranye kuva dutangiye gushika duhejeje. Je nitwa Alpha, nari kuri micro ya mbere, kuri micro ya kabiri yari Yam Promoter. Reka tubashimire gose, tubahimiriza no kuja muri Buja Faster kugira ibintu bibandanye bimeze neza. Andika muri Google canke muri Chrome uti www.bujafa.